ma eeldan, pannes nii-öelda oma peas väikese pildi kokku ja vaadates seda, mis toimub täna Euroopa Liidu riikides, siis ma näen seda, kuidas nende riikide etteotsa või valitsustesse ja nii-öelda juhtstruktuuridesse määratakse väga palju naisterahvaid. Ma ei ole machosiga, ma ei ole toksiline isane, mul ei ole, jätame selle teema praegu täiesti kõrvale. Ma ütlen lihtsalt, et see paneb mind mõtlema mitte sellele, et naised ei saa hakkama. Vastupidi, nad on kogu lugupidamise juures väga, väga head, mitmetes ametites ja paremad kui mehed, absoluutselt. Aga kui sa vaatad, et ühes osas maailmast, näiteks see sama praegu Euroopa osa, ja sa vaatad praegu neid ametisse, peaministri ametisse pandud naisi järjest. See ma küsin lihtsalt seda, et kas ma selle taga näen väga valesti, kui ma oletan, et seal on mingisugune karinisükesi pruunide pintsakutega vanamehi, kelle jaoks on lihtsalt ülimugav lükata nii-öelda affishidele sellised noored, krapsakad, sellised inkubaatorist tulnud sellised broileritibud, et nende selja taga hästi vaikselt korraldada seda, mis on tegelikult nii-öelda nende meeste agenda. Ja see plaan on selles mõttes ka geniaalne, sellepärast, et ükskõik, kes mina, teie või kes iganes, võtab kätte ja üritab kritiseerida mõnda valitsust. Siis küsimus oli mitte selles, et ma võiksin öelda, kas valitsuse otsuste või valitsuse poliitika kohta, ükskõik mida ei. Esimene laks, mis kohe tuleb vastu, on see, et aha, selge, sa oled toksiline isane, sa oled machosiga, sa kritiseerid naist, sest sulle lihtsalt ei meeldi naine peaministrina. Ei, asja pole üldse selles. Mina ei räägi mingitest sookvootidest. Ma räägin lihtsalt sellest, et kas te tähele pannes ei suuda äkki mõelda natuke sellele, et nende kenade noorte daamide selja taga tegelikult tegutsevad mingid vanamehed, kellel on ülimugav lihtsalt selle kilbivarjus, selle inimkilbivarjus teha kõike seda, mida me siin igapäevaselt näeme, kogeme ja mis meil nii-öelda nagu teerullina selga tuleb, mille eest me üritame ära põgeneda. Täispikkuses intervjuud ja veel palju muud põnevat leiate Vanglaplaneedi vastupanu liikumise lehelt. vanglaplaneet.ee/vastupanu. Aga enne kui sinna tõtate, jagage seda videot ka teistega ning liituge Vanglaplaneedi uudiskirjaga, et kogu oluline info jõuaks ilma sensori vahele sekkumiseta kenasti ka teieni. Sakra patareisal tulistas lembitud mitmel korral ja see lembitatus väga raskes olukord. Ülevalt pommitati ja lennukite pealt ja maalt siis patareid, Sakra patareid tulistasid ja seal lembitul tekis üks nii roolirike. Ja seal siis pitkalt tuli signaal tagasi tulla. Aga komandör vastas, et ei saa tulla, meil on siin hea olla.